Гаф гуз чна чи бажарагълу шаир, чи СтӀал Сулейманан шииратдик еке пай кутазвай вичи, алатай йисуз вичин 80 йис къейднавай чи Сажидин муаллимдиз. Гьуьрметлу президиум, гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу ва играми муаллимар, квез виридаз ва вири лезги чӀалан пешекарриз рикӀин сидкьидай и сувар мубарак ийидай ихтияр це. Алай йис Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан йис яз къейднаваз, за жуван суьгьбет талукьарнава СтӀал Сулейманан яратмишунриз. СтӀал Сулейман гений тир. СтӀал Сулейман гений тирвал, гьеле 1930 лагьай йисуз Агъа СтӀалдал атай урусрин шаирриз чир хьанай: гьар патахъай, гьар акатай шаирдихъ авачир алакьунар авайди суьгьбет авурла, пролетариатдин писатель Максим Горькийдин тӀалабуналди Владимир Луговскоя Дагъустандин правительстводиз ихьтин чар рекье твадай: СССР-дин халкьарин писателрин съезддиз Дагъустандай рекье твазвай делегациядик СтӀал Сулейман кваз хьурай. Съезддал экъечӀна ялавлу ихтилатар авурбур, шиирар кӀелайбур гзаф хьана. Амма съезд кьиле фидайла, и аламат касдихъ галаз гьеле таниш жедалди адан кис хьана президиумда ацукьна, вичи-вичик жисми пӀузарар юзурнал мягьтел хьайи Максим Горькийди съезддин эхирдай авур вичин докладда СтӀал Сулейманакай гьихьтин гафар лагьанайтӀа, чаз виридаз малум я. Пара кьадар йисар алатнаватӀани, Максим Горькийдин гафарихъ гьикьван тикрар авуртӀани, туьхуьн тийидай цӀай кума. Абур гьакӀан кьуру тарифар тушир. Гений вуч затӀ я чидай Максим Горькийди абур вуч кӀантӀани лугьана ганвай къиметлу гафар тушир. Са сеферда Максим Горькийди Герберт Уэллсаз гений лагьайла, ада элкъвена Максим Горькийдиз икӀ жаваб ганай: Гений ам куьн я, Алексей Максимович, захъ авайди анжах камалдин хъсан тешкиллувал я. Гончаренкодин «Гений в искусстве» ктабда авай гафар. За инал кӀелзавайбурун фикир дегь девирдин камаллу инсанрин, гележегдин машгьур шаирриз талукьарнавайди яз ихьтин са месэла гъиз кӀанзава. Арабрин машгьур шаир Абу Навас, гьа вахтунда еке тир чирвилер авай ва тежриба авай Гьарун ар-Рашидда шаир Вели бейди, шииррин яратмишунрин рекьяй еке устад Халаф ал-Агьмеда тарсар ганай. Гьа са сеферда Абу Наваса вичин муаллимривай хъсан шаир хьун паталди вуч авун лазим я лагьана жузуна. Халиф ал-Агьмада лагьана: шиирар теснифиз башламишдалди, жаваб гана алимди, вуна агъзурдав агакьна куьгьне шаиррин уржуз, къасид ва кита шиирар хуралай чирна кӀанда. Са кьадар вахтар алатайла, мад хабар кьуна Абу Наваса: за гила завай жедани шаирвал ийиз? Ва вуна абур вири рикӀелай ракъура. Вуч себеб ава лагьайтӀа, абур вуна ви шииратда гьадан цӀарар ишлемиш тавун паталди. Чаз аквазва, алай вахтунда гзаф шаирри шиирар кхьизва, ктабар акъудзава. Гьа са вахтунда СтӀал Сулейманан шиирар кӀел тавурбуру, Етим Эминан шиирар кӀел тавурбуру, лезги классикрин шиирар кӀел тавурбуру, гьа вуч кӀантӀан хьуй лагьана, са вуч ятӀани акъудзава. кӀуф кхьидай чкадал, тӀиш кхьидай чкадал кӀуф кхьизва, вучиз лагьайтӀа кӀуф, кӀуфахъ кьилдин мана ава, тӀишахъ вичин мана ава, малдин тӀиш. КӀуф язвайди чхирдин, инсандин сив я. ГьакӀ хьайила и орфографиядикай менфят къачуна, чи чӀехи шаирри гьикӀ чӀалакай менфят къачузватӀа, гьам чаз чир хьайитӀа, ам чи девлет я, чаз чи пешекарвал артухариз регьят я. СтӀал Сулейман гениальвал мад квелай асилда я лагьайтӀа, эгер са еке тир меркездиз фена, еке тир са дережа къачуна хтайтӀа, адаз гьасятда са къуллугъ гузва. Вуч неграмотный ятӀани къуллугъчидиз заместителар гузва, гьадан кӀвалах бажармишдай. СтӀал Сулеймана акьван кьил хкаждач. СтӀал Сулейман гьайинай фидайди гьихьтин СтӀал Сулейман тиртӀа, гьада вичин къайда рекьидалди давамарна. СтӀал Сулеймана дараматар эцигнач. СтӀал Сулеймана миллионар къазанмишнач. СтӀал Сулеймана районда ЦК-дин, Дагъустандин член яз къуллугъ тӀалабнач. Я Агъа СтӀалдал колхозар тешкилна, артелар башламишна, гьана са къуллугъ тӀалабнач. Ада гьа са вахтунда, амма кьулухъ акъвазнач. Гьинал фермади дарамат эцигзаватӀа, гьинал школади дарамат эцигзаватӀа, гьинал цӀийи кӀвалах физватӀа, гьам гьанал физ, гьабуруз къуват гуз, гьабуруз рикӀ ачухардай келима лугьуз, герек чкадал шиирар лугьуз хьана. Гьа са вахтунда зи рикӀел алама кхьенва и ктабра. СтӀал Сулейман Москвада еке тир тӀварариз лайихлу хьана, гьам акуна кӀанда, цавуз фейи Гагарин хьиз акуна кӀанда инсанар, сел хьиз вири хуьрера, вири районра къвезвай вахтунда, Эфенди Кепиева Агъа СтӀалар Меккедин, шииратдин Меккедин гекъигна. Гьа са вахтунда СтӀал Сулеймана лагьана хьи, зун акьван зурба кас туш, и кьадар халкьар гваз жедай. Зун халкьарал кьил чӀугваз фида лагьана, 77 йис авай яшлу, начагъ, уьмуьр батраквиляй акъатай, азиятар акунвай, дарвиле авай, кеси девирди тӀушунвай СтӀал Сулейман вичин яшариз азарлувилизни килиг тавуна, и чи Кьасумхуьруьн районадин къуллугъчияр галаз ина балкӀандал акьахна, Кьурагьиз фена, гьана авай халкьдихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Ана Кьурагь са акьван регьят рехъ туш Ахцегьиз фин, гьаниз фена, гьана къаршиламишна халкьари ама. Гьа са вахтунда СтӀал Сулеймана хабар кьадай, гьадаз СтӀал Сулейманаз чизва гьинал вуч алатӀа, бес инал икӀ хуьруьк тирвалда са шаир авайди я. Гьам атункай, СтӀал Сулейман атункай хабар авачиз, гьам хуьруьгиз фейи кьиса ибур квез чизва. Заз лугьуз кӀанзавай гаф гьам я хьи, лезги чӀал девлетлу чӀал я. Лезги чӀала гафар гьисабиз ацукьна кӀандач. Чун кесиб хьана кӀандач. Чаз чи лезги чӀала авай гафар чирун паталди чна и школайра тарсар гузвай муаллимри чӀугвазвай зегьметдиз къимет гана кӀанда. Чна гьабуруз куьмекар гана кӀанда. Инал Фахрудин муаллимди хъсан лагьана, сифтегьан классра вири урус чӀалалди гузва лагьана. Куьн инанмиш хьухь, кӀантӀа куьне фена, гьи школадиз кӀантӀани фена алад. За и фитне туш ийизвайди, за авай гьакъикъат я. Аялриз кьуд лагьай классдиз акъатдалди дополнительный гьарфар галай кьу, кӀу, хьу, хъу, ибур кхьиз чизвач. КӀанда чна и чӀехи классра фена килигин, вучиз лагьайтӀа начальный классра вири урус чӀалалди гана, аялдин мефтни, за ихьтин грубый ихьтин гекъигин, цлаз янавай сувагъ хьтинди я. Эгер сувагъ янавай вахтунда гьанал авай вуч нехиш хьайитӀани кхьиз жеда. Эгер а сувагъ кӀваланватӀа, адал гял тажитин я. Инсан аялдин сифтегьан мефтӀеди хъсан ишлемишзавай, 6 йисавай, 7 йисавай, 8 йисавай йисара, адаз кьве тахьай гьарфар чирна хьайитӀа, урус чӀал чавай гьамиша чир жеда. Гьайиф хьи, исятда чаз аквазва хьи, жуван кӀвалени квазва, патаз филани квазва. Инал даже кхьенвай ихьтин абурани чаз аквазва, гъалатӀар ахъайиз вучиз лагьайтӀа, гьам бинедай чирнач. Инал чаз аквазва хьи, чи муаллимри СтӀал Сулейманан яратмишунриз гузвай къимет. Гьа са вахтунда за гзаф тӀалабда муаллимривай, мад сеферда кӀватӀдайла, я маса мярекат жедайла, жезмай кьван исятда техника вилик фенва, цӀийи алатар акъатзава, жезмай кьван квез аквазва и районда гьи кьадар гуьрчег лозунгар, гьи кьадар гьар йисуз ишлемиш жедай хъсан затӀар яратмишзава. ГьакӀ хьайила, гьелбетда, Нариман Шамсудинович, куь еке зегьмет ква, куь руководстводин зегьмет ква гьаник, куь управлениедин культурадин зегьмет квазва. ГьакӀ хьайила за Жибрил муаллимдивайни тӀалабда, жезмай кьван и чи школайра исятда чи компьютерный техника ачух хьанва. Месела, Агъа СтӀалдал яргъаз фена жедач, но гьабурувай куьмек къачуна и ийизвай яратмишдал ранг къведайвал ихьтин кӀвалах хьана кӀанзава. ГьакӀ хьайила за ибур вири кӀелдач, за жуван и куьруь суьгьбет ихьтин цӀараралди акьалтӀариз кӀанзава. Шумуд жуьре фейитӀани девирар, халкь вал ашукь яз амукьда датӀана, дегиш жеда тахтар галаз эмирар, и кӀвалахна лап фадамаз кьатӀана, чӀехи шаир, инсанперес Сулейман. Сагърай, Сажидин муаллим, куь кьуьлуьнал рикӀ алай кас я, гьакӀ хьайила чна куь выступлениедал гуьгъуьниз тӀалаб сегьнедиз экъечӀиз аялрин яратмишунрин кӀвалин дестедиз кьуьл авуниз. Гьуьрметлу юлдашар, чи лезги чӀалак еке вичи руьгь кутазва, гьар гьамиша са декьикьани квадар тавуна, чи еке багъри газет, Лезги газет я. Лезги газетдин къе чи хсуси корреспондент Лезги газетдин Шагьабдин Нурдинович Шабатов ава чи мярекатда. Гаф гуз чна Шагьабдиназ. Гьуьрметлу конференциядин иштиракчияр, гьуьрметлу мугьманар! СтӀал Сулейманакай, адан чӀехивиликай, арифдарвиликай сад-вад касди кхьенвач. Вишералди кхьинарна, гьатта кинофильмани акъудна. Гележегдин несилрини адакай гзаф кхьин хъийида, анжах адан арифдарвиликай, инсанвиликай, чӀехивиликай, гафунин устадвиликай. Советрин гьукумат чукӀунихъ галаз сад хьиз, Сулейманал тахсирар вегьедайбурни тӀимил хьанач. Ахьтинбурун хура ам уьтквемвилелди акъвазна, Сулейманакай чӀуру кӀвалах рахун низ хьайитӀани айиб кар я. Сулейман буба тамам пуд девир акунвай инсан я: пачагьдин, граждан дяведин, советрин. Чаз адан эсеррай аквазва хьи, адал кьве чин са чӀавузни хьанач. И кар чаз, ада 1937 лагьай йисуз Ломоносовазни Сорокиназ, абур вужар я квез чизва, ваъ лагьана гайи акьалтӀай жавабрайни аквазва. Ада вичин акьулдалди, рикӀин буйругъдалди, мецин дилаварвилелди, шаирвилин буржи намуслувилелди кьилиз акъудна. Сулейман вуж ятӀа чир хьун патал, адан эсеррин гьар са цӀар мукьуфдивди, дикъетдивди кӀелна кӀанда. Сулейман, СтӀал Сулейман лугьуналди, са касдизни ам вуж ятӀа чир жедач. Адан гьар са келимадикай, цӀарцӀикай, а саягъда лезет, мана хкудна кӀанда хьи, зулун чӀиж квай юкъуз, дагъдин хипер гвай чубандин къуьнерихъ галай литини яд чӀугвадай саягъда абур жуван бедендик кажум я. Сулейман вини кӀвачи авай тфенг хьиз гьамиша гьазур кас тир. Адаз садани, садрани флан межлис кьиле физва ва анал икӀ рахух лагьай кас хьайи туш. Ам садрани дамахар, фсар ийиз къекъвей мацӀахай инсан тушир. Ам неинки лезги халкьдин ягь, намус, вафалувал хьана, хвена. Ада вичин иски парталризни кваз Москвадиз Ленинан орден вахчуз, Кремлдиз Калининан патав фидайла вафалувал къалурна. Завай жуваз вафалувал къалурай парталар цӀийибуралди эвез жедач лагьана ада вичин бармак, шаламар, чухва ва кӀурт алукӀ хъувуна фена. Сулейман буба къундармаяр гваз цаварай рахай кас туш, ада вичин чӀаларизни рангар ягъайди туш, ада негь ийизвай, ийиз хьайи такӀан кӀвалах сад тир: инсандин кьама ялар хьун, инсанди дамах къачун. Сулеймана неинки лезги, Дагъустандин халкьар, ада гьакӀни Москвада кьакьан трибунадиз хкаж хьана, Кремлдин са шумуд агъзур кас авай зал къарсатмишна. Вичин бажарагълувилелди, на лугьуди, и арада залда чан алай, ван-сес акъатдай кас амачир. Къалабулух акатдай Сулейманак. Ада вич секинарзава: Сулейман, ви кьилер алайди халкьдин бармак я гьа. Ваъ, ваъ, Секинай хъийида ада вич. Икьван гагьда за тесниф авур чӀалар зи рикӀелай садрани алатайди туш, гилани гьакӀ жеда. Сулейман хайи хуьруьз хтайла, са артуханвални авачиз ахъайналда. На лугьуди ина еке дагъ ацахьна. Гьа саягъда залди кӀвачел къарагъна гафар ягъна. Гьа арада заз акуна Сталин зи къвалав атанва. Зав ада вичин гъил вугана. Бес и югъ, и декьикьаяр рикӀелай алатдани, я балаяр, де куьне лагь. Сулейман Москвадин чӀехи магазиндиз тухвана, адаз пул гьукуматдинди я, ичӀи туьквен, чӀехи туьквен види я, ваз вуч кӀантӀани къачу хкягъ лагьана. Мусаибаз мехъерарзава. Са кьве яргъал динжин къачуна кӀанда, мад са затӀни къачунач. Сулейманан рикӀ гьамиша халкьдихъ, чӀалахъ, хайи чилихъ куз хьана. Москвада мад кьудайлани адаз шад жезва. Гуя и мас Агъа СтӀалдални къвазва, къацариз яд жеда, фикирзава шаирди. Сулейман 20 йисарин Гомер тирди. А Гомер вуч кас тиртӀа? Ам чи халкьдиз вучиз икьван кӀан тиртӀа? Адан гьар са гафунин хцивал, дугъривал квекай ибарат тиртӀа? Адаз гафунин устад вучиз лугьузвай тиртӀа? Ихьтин кьетӀенвилерикай кхьена кӀанда чи литературада, ихьтин крар фикирда кьуна туькӀуьрна кӀанда школадин программаяр. Чи, гьайиф хьи, тамам къайдада ихьтин крарикай гьелелиг менфят къачун адет хьанвач. Чна Сулейман буба 100-далай вини шаирри, писателри, алимри ахтармишнава лугьузва. Заз акӀ ава хьи, гуя ам гила ахтармишиз эгечӀнава. Ада вичи лагьайвал, гадарналди меген гьуьляй акьалтӀдай туш ятар кьучагъ. Сулейман ятар гадарналди акьалтӀ тийидай гьуьл тирдал завай шак жедач. Сулейман вири девиррин шаир яз амукьна. Сулейманан поэзиядин саки вири терефри, акьалтзавай несил, ватанпересвилин, инсанпересвилин руьгьдаллаз тербиямишунин карда кьетӀен чка кьазва, кьилинди гьам я. Заз инал лугьуз кӀанзава, цӀинин йис гьелбетда чӀехи вакъиайрин йис я. Райондин 85 йис, Гьасан эфендидин 180 йис, адан хтулдин 75 йис, Сулейман бубадин 45 йис, гьадахъ галаз сад хьиз, чи райондиз Сулейман бубадин 145 йисахъ галаз гьадан тӀвар гана 45 йисни тамам хьанва. Заз чи райондихъ, чи жемятдихъ, халкьарихъ хъсан агалкьунар хьана кӀанзава, на йихлувилелди, намуслувилелди и шад мярекатар кьиле тухунин карда. Сагърай куьн. Чухсагъул. Чна сегьнедиз теклифзава чи вири мярекатар хъсандиз тухузвай, агалкьунар авай ЦӀийи хуьруьн школадин аялрин дестедиз. Гьарай, эллер, эвернай квез Эмина, ахвар ятӀа, эхир уях жеда куьн. Дидедин чӀал икьраб хьана туьтуьна, бубад ватан арха течиз жеда куьн. Хъсан кар я дуьньяда авай гьар жуьре чӀалар вири чидайтӀа, бахт тир еке. Амма жуван дидед чӀалал гъиз леке, гатӀунайбур миллетдивай жеда куьн. Сад лезги гаф кьвед урусдал рахайла, шад жемир квез, эхь, ун, да, нет лагьайла, дидед чӀални арха квез чир тахьайла, стха маса гудай йикъал къведа куьн. Хуьр гадарна акъатайла шегьердиз, элкъвез пехърен Керекулдин тегьердиз, чаз лезги чӀал чидач лугьуз иердиз. Миллет квахьай, бес гьибурукай жеда куьн? Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан ракъинал хьиз яр алай, чӀал гадармир виридалай кар алай, гьар коммунист гьайиф чӀугваз шеда куьн. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ гала зи вил, диде, Илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил диде. Итимариз йифен курсар, аялариз юкъуз тарсар, гьана ава жегьил сусар, хьанава вун гъафил диде. Захъ галаз къугъвадай рушар, гьана авачни зи юлдашар, инсанвилиз жедан ухшар, велед хьунухь табдил, диде. Хъсан кар я кхьиз, чӀуриз, жувазни са илим чириз, карандашди вердишариз, кӀанзава заз зи гъил, диде. АкъвазайтӀа зун икӀ авам, гьарам хьуй заз на гайи мам, жедалди зи илим тамам, заз кӀани туш гьич гъил, диде. Сулейман халу, ви бейтер, и кардиз вуна лагь бетер, гумир на заз икьван дердер, туш ви акьул тӀимил, диде. КӀватӀ жери я гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал на зани, на дидедиз ая минет, вунани ая кӀел на зани. КӀвачер яру гьар ви лилиф, авам яз амукьиз гьайиф, герек гьакӀ я кесиб синиф, илимдин кӀвенкӀвел на зани. Чир жеда ваз пара затӀар, газетризни кхьиз устӀар, кутур жуван хъуьчӀуьк дафтар, кар тахьуй энгел на зани. Фагьум-фикир кӀанда герек, кьве вилизни аквада экв, вун мектебдиз алад зирек, чка яхъ эвел на зани. Къачу къарандашни кагъаз, илимдивай жемир яргъаз, нагъв гайи тарсар жува-жуваз, хкваш ви рикӀел на зани. СтӀал Сулейманан гевил, гьелбет, адан фикир я гьуьл, тарс гузавай инсандин вил, алаз тамир квел на зани. Дуст я лугьуз куьгьне душман кьамир, ви рикӀ шад жедай туш. Эхир са къуз жед вун пашман, адакай ваз дад жедай туш. Ви акьул ваз екез акваз, кьабулзавач вуна зи гаф. Куьгьне душмандиз мийир инсаф, адак дуьз ният жедай туш. Адахъ галаз рекье зериз, вегьимир жув акӀ эвериз, яб гумир адан гафариз, адан рикӀ вав сад жедай туш. Ви гъиле серф гьатай бере, лаш эцягъа адан хире, 300 йисан ктӀай вире, хъвадай ширин яд жедай туш. Ацукьмир кулакдин къвалахъ, вун агъамир адан чӀалахъ, я юлдаш жемир, я уртах, адахъ чкӀвей гад жедай туш. Сулейман, вахъ авачирвал, лугьуда на кардин тирвал, хатӀ авачиз икӀ шаирвал, гзаф-гзаф мад жедай туш. Акьахна са кьакьан тарциз, бегьер гудай ичин билбил, вуч чӀал ава а ви ванциз, гьарайиз я кӀвачин билбил. Мягькем кьуна вуна и тар, тамам я бес амай шартӀар, са амиш тийиз чи жемятар, хупӀ кӀевида вичин билбил. Мягькем кьуна вуна и тар, тамам я бес амай шартӀар, са амиш тийиз чи жемятар, хупӀ кӀевида вичин билбил. Гьич чӀал авач ви гьалариз, дамахзава на эллериз, аквадачир вун вилериз, вяде тиртӀа хъуьтӀуьн билбил. Заз чир жед вун ятӀа къучагъ, зун акурла жемир къачагъ, цӀи гьикӀ тир ви дуланажагъ, тух яни ваз гишин билбил. ЦӀинин кьуьдни хьана пайгар, дегиш хьанач мад ви рангар, гила хибни хьана азгар, йикъар фена чшин билбил. Жагъур ава са кӀеви рук, гьалт тавур хьайивал чинерук, акатайтӀа адан хурук, ахпа за ваз вучин билбил. Жагъура ваз чка секин, ша жемир вун акьван эркин, заз акур туш вун кьван йигин, граммофон, машин, билбил. Юлдашар, чи Куьре район, ам гьеле икӀ вучиз ама? Заз чир хьана фикир тавун, илим тӀимил лезги зама. Эй, юлдашар, йисалай йисуз, са кӀус кьванни вилик юзуз, гьар са чка хьана юцӀуз, и Куьре куьш-куьз ама. Фагьумзава чна абур, бес я куьне авур кьван сабур, заз чидай гьал са бязибур куьгьне рекьер кьаз физама. Зун цӀук хьана кузва куькӀуьр, са гьалда куьн тежез луькӀуьр, бязи инсанрин фикир гьа эвел хьиз эскизама. Урусат, колхоз вири, хьана кьуна чпин ери, тек-тек бязи кесибари кулакариз яб гузама. Гзаф инсанрин рикӀер колхоз хьана цӀу я никӀер, хаинрин тумар кӀвенкӀвер чеб часна яз ялгъузама. Эй, фекъир дили дивана, хъсан фагьум ая вуна, СтӀал шаир Сулеймана садра квез мад лугьузама. Гьар шаирдин вичин буржи, дуьз гафар жагъурна кӀанда, юлдашри чӀехи, гъвечӀи бейтерал юзурна кӀанда, мезни кӀанда чиз рахадай, гьам векил жен жуван патай, гьар са карди вичив кьадай, чӀалар гьакӀ туькӀуьрна кӀанда, метлеб гзаф, гафар куьруь, михьибур жен ири-ири, гъавурда юлдашар вири, тадай гьакӀ фикирна кӀанда, жув хъсан гъавурда гьатиз, дуьньядикай са затӀ кьатӀиз, лазим гафар жував кӀватӀиз, усалбур чукӀурна кӀанда. Са зерре кьван айиб-хата тутун герек жуван пата, заманада вуч аватӀа, ахтармишиз чирна кӀанда. СтӀал Сулейманан къилих, авай гаф тавун я чуьнуьх, гьар шаирдин вичин ашукь, эб гуз гьакӀ куькӀуьрна кӀанда. Са къариди авур чӀиргъин кас галачиз тӀуьн хьана кьван, адан вичин ният якъин, садазни тагун хьана кьван. Адаз мадни хизан авай, а йифиз гьар масан авай, гъуьл бейхабар ксан авай, ахварай ватун хьана кьван. Хъел кваз къарагънай и къужа, адан крар гьатна гужа, къарид гъиле гьатна маша, яшлу итим гатун хьана кьван. Яшлу итим акьул-кими, якни гъуьргъуь хьана жими, къарид ният вичиз ими, якъин агатун хьана кьван. Заз куьз тунач лугьуз хапӀа, шехьиз кесиб кьуьзуь буба, гъуд вегьейла къамус папа, къецихъди катун хьана кьван. ЧӀарар расу, сарар кьери, жеда тек-тек гьахьтин къари, гьарай, эвер ийиз вири, магьлеяр кӀватӀун хьана кьван. Кесиб къужа, куьгьне фяле, гьатна залум къарид гъиле, эхир абур турди кьиле, гьунар илимдин хьана кьван. Сулейман, акъуд ви дафтар, гьана кхьихь на гьа кафтӀар, заз кичӀе я а папан тӀвар, лугьуз лап четин хьана кьван. Гьикьван кӀан я куьн зи рикӀиз, рагъ атанвай экуь югъ хьиз, а куьн къекъвей пак рекьериз акъатнава цуьк, Сулейман. Мез тир ширин, беден зирек, лежберриз лап ийидай куьмек. РикӀни тир ви михьи ипек, дагъвийрин дамах Сулейман. Кесиб халкьдин тир вун пана, гьахъ паталди рахазва лагь. Чилел тутур душман силлагь, вун я кьакьан дагъ, Сулейман. Ширин гевгьер мецел алаз, цуькведин багъ гъилел алаз, фагъирдин гьал гьикӀ ятӀа акваз, жедай вун масан, Сулейман. И чӀал кхьей Жамиледин, вун я са цуьк адан рикӀин, гьакӀни дамах вири халкьдин, къизилгуьлдин багъ, Сулейман. Девиррини дегиш жезва тесбигьар, сад Аллагьдин кьадардалди адет яз. Гьар девирдиз хас я вичин жирягьар, тарих патал кьисметнавай девлет яз. Гъиле авай мизан-терез, Сулейман. Аял вахтар фена гуьгъуьнин къарадик, жегьилвални хьаначир са экуьди. Гагь цӀаяра, гагь акатиз харадик, дадмишнай на гьам цуру, гьам уькӀуьди. Гагь мукал кьаз, гагь кьаз туьрез, Сулейман. Нур къвайила азадвилин дагъларал, ви гьар са югъ гатфар хьанай, гад хьанай. Ван акьалтна цуьк акъудай багъларал, чӀаларални рахаз, хъуьрез шад хьана. Вун билбил хьиз хьанай серес, Сулейман. Шумуд жуьре хьайитӀани девирар, халкь вал ашукь яз амукьда, датӀана. Дегиш жеда тахтар галаз эмирар, и кӀвалахна лап фадамаз кьатӀана. ЧӀехи шаир, инсанперес Сулейман. Са кӀус кьванни ви чешмедай булахдай це ширин тир шииратдин зереяр. Валай чешне къачуна за кӀвалахда, Сажидинан хкаж гьевес, Сулейман. Чухсагъул, аферин, за тӀалабзава, учительница, куьн атана вири аялриз квез и Сажидин муаллимдин ктаб «Зи СтӀал Сулейман» бахш. Нубатдин гаф гузва чна Абидин Саидовичаз, чи бажарагълу журналист, шаир ва «Куьредин хабарар» газетдин отделдин заведующий. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Гьакъикъатдани къе Сулейман-Стальский районда кьиле физвай дидед чӀалаз бахшнавай конференция им еке лишанлу вакъиа я. Инал рахай юлдашри къейдна чи чӀал авай гьалдикай ва ам вилик тухунин рекьерикай. Чи районда, квез чизва, вад лагьай сеферда хьайи чи райондин депутатрин собраниеда кьабулнавайди я программа 2020 лагьай йисалди лезги чӀал вилик тухунин, хуьнин бахшнавай. Гьадан сергьят аваз тухузвайди мярекатар чи районда гьар йисуз. Алатай йисузни кьиле фена еке мярекат. И къенин мярекатдал атанвай юлдашарни аквазва чпин фикирар, майилар вири лезги чӀалаз, хайи чӀалаз гузвайди. СтӀал Сулейман бубадикай инал авур ихтилатар, ийизвай ихтилатар ва гьадан ирс давамарун патал чнани еке зегьмет чӀугвазва. Чи районда кардик квай «Куьредин ерар» общественный культура центрди сифте яз 2000 лагьай йисуз сифте яз конференция чи илимдин ахтармишунин элкъвей столдин къайдада тухвана ва гьадалай гуьгъуьниз и кӀвалах гегьенш хьана ва чун и карда шад я. Алай вахтунда чна СтӀал Сулейман бубадин 145 йисан юбилейдиз талукь яз, гьадаз вичиз бахшнавай, гьадан вичин эсерар авай хьтин бюллетень кьилдин акъудиз кӀанзава чи, за жува кӀвалахзавайди я чи райондин «Куьредин хабарар» культурадин центрда, «Куьредин хабарар» газетда. Чна кардик кутунва алай йисузни 145 йисан юбилейдин рубрика ва галаз-галаз са шумуд гунани гьа рикӀел хкунар, гьадан уьмуьрдикай, яратмишунрикай ва инлай кьулухъни гун хъийида. Ихтилатна са пара хьана заз куь фикир яргъал желбиз кӀанзавач, зани яратмишзавай кас яз Сулейман бубадикай кхьенвай шиирар авайди я, са шиир за къе куь фикирдиз гъиз кӀанзава. Сулейман. Лезги халкьдин намусдин таж Сулейман, къиратдаллаз атана вун махаркай, савадсузвал, илажсузвал хьанач ваз, махар хьанва чаз ви гафар краркай. Абукевсер булах я вун, Сулейман, Дагъустандин дамах я вун, Сулейман. На дуьньядиз машгьурна ви хайи чил, ви камалдал, жавагьирал, чӀаларал, ви бармакдал, ви шаламрал я чун гуьл, ви тӀвар ала къе гимийрал, дагъларал. Игитвилин гьунар я вун, Сулейман, чи илгьамдин лувар я вун, Сулейман. Халкь машгьурай, шаир халкьдин рикӀелай, заманаяр къвез фейитӀан алатдач, илгьам къачуз вун къекъвей гьар рекьерай, ви масан тӀвар чи рикӀерай акъатдач. Лезги чилин даях я вун, Сулейман, чи шаиррин маяк я вун, Сулейман. ГьакӀ яз инлай кьулухъни амукьдайдал шак алач. Чухсагъул квез виридаз. Чухсагъул, Абидин Саидович. Лезги чилиз бахшнавай мани, Расул Абдулкебиров, чи музыкальный школадин муаллим, машгьур манидар. Чухсагъул. Нубатдин гаф гузва чна Герейхановский сад лагьай нумрадин лезги чӀаларин муаллим Серхалум Рашидовна Османовадиз. ЧӀаларин цӀай, ажайиб цӀай, муркӀадални туьхуьн тийир, гьавиляй шаирдин тӀвар са чӀавузни рекьин тийир. Ватандин гум, чӀаларин цӀай, намусдин ранг. Килигин чун, и гафарин мана-метлеб вуч ятӀа. Гапур вуна гадарна къуй гьакӀ хьурай. Анжах туьнтвал гадармир ивидин, шуткьва вуна гадарна къуй гьакӀ хьурай. Анжах намус квадармир дагъвидин. И гафар чна вири са адал эвезда. АватӀа вахъ лезги виждан, чӀал хуьх, хуьр хуьх, кӀвал хуьх, намус хуьх жуван. Ватандин гум. Жув яргъара аваз яраб ватандикай галукьзавай чӀуру хабар ятӀа, ялгъузвилин цӀай ятӀа, пашманвилин гьуьм ятӀа, лезги халкьдин арадай чӀугунвай часпар ятӀа, лезги халкьдикай къакъатзавай дуствал ятӀа, аял чӀавуз къекъвей рекьер ятӀа, Дидедин тавази бубадин теселли ятӀа. И гафар чна вири са гафуналди эвезда. ЧӀал раб яни, куьз квахьрай ам? Мичек яни, куьз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, атӀанвай сим ахквадай, чӀал инсан я, къуй инсанри хуьрай ам. ЧӀал хуьх, хуьр хуьх, кӀвал хуьх, намус хуьх. ТахьайтӀа вун манкъурт я. Пуд дидедин етим хва хьайи Сулейманан эсерриз и келимаяр вири кьазва. Аялвал какур хьайи, регьятвал садрани такур, амма дуьньядиз машгьур хьайи Сулейманакай 20 лугьудай асирдин Гомер хьана. Вири буьркьуьбур Гомерар туш, вири бишибур я Бетховенарни туш, я вири кьецӀибур Гьажи Мурадарни туш. Виш йисара садра лезги чилел Сулейман хьтин тӀебиатди вичи гана. 19-дай асирдин хура Эмин садавайни кам эцигиз тахьай дагъ яз акъвазнава. 20 лугьудай асирдин хура Сулейман Гомер, 20 лугьудай асирдин Гомер яз. Исятда инал залай вилик рахайбурун лагьана, Сулейман вичиз хас тир чӀал авай, туьнт къилихрин, гьа туьнтвални вичи кьадайвал лугьузвай шаиррикай сад тир. Инсанрикай чӀулав къилихар ада рикӀ алаз русвагьда. Я яц, я балкӀан, я гамиш, гьич са затӀ жеч акьван къизмиш, дегьне къенер вичин сиве тун тавуртӀа кьада дяве. Сулейман гьа вахтунда вич яшамиш жезвай девирда, гьа исятдани гьакӀ я, судурикай, ханарикай, беглерикай садрани дуьз рахай кас тушир. Килиг, Сулеймана вуч лугьузватӀа. Я стхаяр, пул авайдаз, начальник уртах хьана хьи, вичихъ девлет, пул авайдаз, кесибар алчах хьана хьи. Авач хьи куь чанда инсаф, за зерре мервет судуяр, гьич кьабулич кесибдин гаф, тахьайтӀа ришвет судуяр. Бес исятдани гьакӀ я. Ришветбазрихъ галаз гьабурун дуван авун патални ришветбазри чпи ийизва. Гъили гъил чуьхуьзва, кьве гъили чин чуьхуьзва. Исятдани чаз аквазва девир гьихьтинди ятӀа. Исятда авай девир гьелбетда Сулейманаз акуртӀа такӀан жеда. КӀвалахзамачир куьчеяр, куьче базар, уьлкве базар, дуьне базар хьанва. Гьикьван гьада лагьанайтӀани ажайиб къвезва фида дуьнья, я кьулухъ вилик тийижиз. Зерре кьванни эдеб-гьая вичик квай синих тийижиз. Гьез гьар са касдиз вичик квай синих чиз хьанайтӀа, чи дуьньяни икӀ жедачир, бубадин къулни рекьидачир. Исятдани и алай девирдани 21-дай асирда чӀуру кӀвалахар лап гзаф ава. Гьабурукай сад ялтахарни, алчахарни, яланчиярни, пазуванарни вилик ква, пешекарар кьулухъ хьана. Ибур чаз виридаз аквазва. Иеси кьин тавур дуьнья, вун алаш-булаш хьана хьи, зерре кьван эдеб-гьая кумачиз къураш хьана хьи. Ибурни Сулеймана гьакӀ лагьай гафар туш, адаз гьа девирни акуна, исятда девирда акуртӀа мадни пашман жеда. Сулейман вич лежбервилин хесетар садрани дегиш тавур шаиррикай сад я. Сулеймана фяле 1917 лагьай йисуз инкъилаб гъалиб хьайи вахтунда, гьукуматдин эвелимжи, кьве вилинни экв я фяле, и азадвал къачур вичи властдин дирек я фяле лагьана. Куьгьне заманадиз вун квахь кьей куьгьне замана лагьана ада, кесибар туширни дустар, вун квахь кьей куьгьне замана лагьана. 30 лагьай йисар, 30 лагьай йисарин хура дуьньяди абур душманар хьана, гьа вахтунда Сулейманаз гьадан рикӀ алай багъри дустар Самурскийни Гьажибег Гьажибегов гьа крарин хура туна, абур адакай къакъатна ва гьа жуван беглер хьайи Сорокинрини Ломоносоври Сулейманакай тӀалабзава гьа юлдашар гьадан лекеламишдай эсерар кхьин. Гьелбетда, лежбервилин хесетар дегиш тавур Сулеймана гьахьтин кӀвалах ийидайни гьич садрани ийидачир. Сулейман гьа вахтунда кефсуз хьана самбар, Ва 27 ноябрдиз 1937 лагьай йисан кечмиш жезва. Чухсагъул, Сейирханум Рашидовна, лап хъсан гафар я рикӀе кьадай чи вири ихьтин чпик нукьсан квай, чпиз регъуь жедай гафар я гзаф инсанриз, заз чиз гьада таъсирни ийида. Ну, неинки ихьтин гафар, заз чиз СтӀал Сулейманаз ва чи шаирриз вири ихьтин манияр, шиирар хъсанбурни авайди я. Гьабурукай са мани чаз Дагъустандиз бахшнава лугьуда чи Азим Рзаева, манидар. Чухсагъул. Нубатдин гаф гузва чна Кьулан СтӀалрин юкьван школадин муаллим, вичи еке пай кутунвай и чна акъуднавай материалар конференциядин шазан Маржанат Жаруллаевна Абдурагимовадиз. СтӀал Сулейманан уьмуьрда ва яратмишунрин рекье ватанпересвилин темади кьунвай чкадикай рахаз кӀанзава заз. Ватандин гьиссер рикӀе авай шаир тир СтӀал Сулейман. Гьар са инсандиз хайи ватандин гьава, хушвилин гьиссер герек я. Чаз, советрин инсанриз, гьа жергедай яз Дагъустандин халкьариз ялавлу ватанпересвал хас я. Ватандин гуьрчегвал, кӀанивал, рикӀи чимивал гьич са куьнивни гекъигиз жедач. Ватандикай, партиядикай, инсанпересвиликай, ватанпересвиликай рахун тавур шаир авач жеди. СтӀал Сулейманан яратмишунра кьетӀен чка и темади кьазва. Эхь, ам хайи ватандал, партиядал ашукь хьайи шаир я. Адан яратмишунар саки гьар классда аялриз чирзава. Шаирдин жувакай ихтилатда вичин аял ва жегьил вахтар, революциядилай виликан ва большевиквилин са стӀал иви кумай кьван чандик вахтар вири къалурзава. Литературадин тарсара чна са шумуд СтӀал Сулейманан суьретар ишлемишиз алахъзава. Кьилин суьретдин кӀаник ихьтин гафарни ишлемишзава: За я жуван сагъвал, я къуват гьайиф татана, амай уьмуьрдин михьиз чи чӀехи бахтавар ватандиз къуллугъниз акъудда. Октябрдин революциядилай виликан девир шаирди вичин поэзиядин хци келимайралди русвагьна. Адакай гьа вахтунда тӀурфандикай хабардар къуш хьанвай. Ам зурба лепедин кӀвенкӀвел алай ва ада халкьдиз гьа къе-пака куьгьне адалатсуз уьмуьрдин эхир жедайди, чӀехи океанрин лепейри, зурба гарари чил зирзибилдикай михьдайди хабар гана. Хайи ватандин образ шаирди «Дагъустан ва ватандикай фикирар» поэмада гузва. Ва ада къазанмишнавай агалкьунралди шаирди шадвалзава. Сулейманаз гьар са камуна чил-кведа буьркьуьбуруз экв, бишибуруз ван, кьецӀилбуруз партал, мекьибуруз рагъ, кьуьзуьбуруз жегьилвал хьанвайди аквазва. Шаирдин гьар са шиир руьгьдин истемишун, игьтияж, гьиссерин гьерекат я. СтӀал Сулейман кесиб къатарай акъатай шаир я. Вичиз азадвал багъишай Ленинал, Октябрдин ватандал ам лап тежер кьван ашукь хьана. Шаирдин иллаки ватандикай кхьенвай гьар са келима къуватлу я. Адан гьар са шиир ватандин са тайин тир шикил я. Шад йикъарив агакьна зун, эркинвилик акатна зун, куьгьне бивел элекьна зун, цӀийи багъдин билбил хьана. ВегьейтӀани за гьинал кам, жуван чилел алукьна ам, гьар са инсан шад я тамам, садни авач сефил хьана. Ватандин образ — им шаирдин кьетӀен гьисс я. Ватан — им шаирдин нефес, илгьам я. Ватанди шаирдиз илгьам багъишна, шаирдик лувар кутуна. Дуьньяда ругуд пай тир еке и Урусият ава чаз. Гьар са хийир къведай уьлкве Ленинан такьат ава чаз. Мегер ихьтин цӀарини автор рекьидани? СтӀал Сулейманан шииррин гьар са цӀарцӀяй Ленинан, ватандин образ аквазва. Сулейманаз вичин хайи халкь гьикьван гзаф ва тамамвилелди чидатӀа, халкьдизни Сулейман гьакьван чидай. Шаирдинни халкьдин арада авай и садвал Сулейманан къуват я. СтӀал Сулейман халкьдин вичи чӀехи авур, амма советрин властдин девирда еке машгьурвал къазанмишай халкьдин халис шаиррин жергеда авай къейднай Шолох ава. 1934 лагьай йис тир. Къецел лап марф къвазвай вахт тир. СтӀал Сулейман Москвада авай. Горькийди вичиз икьван зурба къимет гайилани, Сулейман вич вичивай квахьначир. Ада умунвилелди хабар кьуна: яраб исятда Агъа СтӀалдал марф къвазватӀа, ана исятда марф гзаф герек тир. Вири крара СтӀал Сулейман гьам дагъви, гьам шаир яз, бедендик вири клеткайралди Дагъустандихъ, ватандихъ, уьлкведихъ галаз датӀана сих алакъада хьана. СтӀал Сулейман зурба камалэгьли, зурба шаир хьана. Ихьтин шаир гьич садрани тикрар хъжедач. Хурун илим авай, вичиз кӀелиз-кхьиз чин тийир, гьа са вахтунда дилавар мез авай, инсанвилиз, гьахъвилиз, хайи накьвариз икрам авур шаир. Вичин эсерар вири хуралай чидай шаир. СтӀал Сулеймана чун, лезгияр, вири Дагъустан, вири дуьньядиз машгьурна. СтӀал Сулейман ватандин шаир, уьлкведин шаир, вичин теснифралди девирдин тарих къалурай шаир я. Ам вичин ватанда кьиле физвай вакъиайрилай элячӀна фенач. Ам абурукай чӀуру кӀава авайвал рахана. Ватандин бахт паталди шаир гьамиша женгина хьана. Дагъустанда, хуьре, жуьреба-жуьре эцигунар кьиле физвай чкайрал Сулеймана мукьвал-мукьвал кьил чӀугвадай. Месела, Ильичан эквер туькӀуьрай цин куьмекдал кӀвалахзавай электростанция, школадин дарамат, мал-къарадиз эцигзавай тевлеяр ва масабур. Жуван ватанда кьиле физвай цӀийивилери руьгьламишзавай шаирдиз галатун чидачир. Шаирди чаз, ватандиз ва жуван халкьдиз гьикӀ къуллугъ авуна кӀандатӀа чирна. Ада хуьре межлис кутадай, таф ядай ва я чуьнгуьрдивни вичин ван ийиз тадай, вичин эсерарни лугьудай. Сулейман лезги чиляй, лезги халкьдин рикӀяй экъечӀнавай дагъ я. Дагъустандин чӀехи ашукьдин рикӀел вичин ватандин накьан перишан югъ лап хъсандиз аламай. Гьавиляй ам адан гъалибвилерив ацӀанвай, къенин йикъал ва гурлу пакагьан йикъал ашукь тир. Сулеймана вичи вичикай лагьанай: Зун кьве дуьнья акур ашукь я. За экуь цӀуру дадмиш тавур затӀни амач. Зун чилик квай муьхуь кьурди яз советрин гьукуматди, коммунистрин партияди аникай хкудна михьна, нур гудайвал авуна ва гзаф хци яракьдиз ухшар хкана. За жуван уьмуьр, я сагъвал, я къуват гьайиф татана, чи чӀехи бахтавар ватандиз, халкьдиз къуллугъ ийиз акъудда. Сулеймана чи хуьр, район, республика ва чи ватан михьиз дуьньядиз машгьурна. Ада гьар са келимадин нетижаяр къе чи халкьарал агакьна ва агакьни ийизва. Къуй Сулейман бубадин гьар са жавагьир чи несилрини иштягьлу яз кужумрай. Са шакни алач, адан гьар са инсандиз вич вилик финин рехъ ишигълу ийидай камаллу несигьатар гьамиша чи рикӀера амукьда. Сулейманан чӀехи бажарагъдин булахдай яд хъвайиди бахтлу инсан я. Харис дагъви, дагъустанви хьун патал Сулеймана хьиз Дагъустандикай мани лугьуз чирна кӀанда. Дагъустандин халкьарин дуствилин чешне вири дуьньядин чешне я. И дуствал хуьнни чаз Сулеймана тунвай веси я. Къуй Сулейманан рекьин тийидай жавагьирри вирибур гьамиша гьейранарай. Вичин гуьзел шиирралди, вичин вири уьмуьрдалди хайи ватандиз къуллугъ авур, хайи ватандикай гужлу гьиссеривни муьгьуьббатдив ацӀанвай гимн яратмишай шаир сагъ яз амукьда. Ва эхиримжи цӀарар заз кӀелиз кӀанзава шиирдин цӀарарай. Сулейманан шиират ракъинин хазинахана я. Ам вири кӀелзавайбур патал ачух хьун чарасуз я. Безетмиш тир сувар саягъ, ватан патал куькӀвей чирагъ, на илгьамдин кутуна багъ, харис багъман хьана вакай. Чухсагъул, Мерженат Жаруллаевна. Гьуьрметлу юлдашар, чи конференциядин кӀвалахда вичин гьар са касди планда кутунва, кӀвалах чна кьилиз акъуднава. Генани чпин теклифар, чпин гафар авай кас аватӀа, буюр, квез ихтияр, вуж хадатӀа. Амай кӀвалахар чи секциядал, лезги чӀалан муаллимрин секциядал, гьа давамар хъийида, адалай гъейри гьар са касдиз вичиз вуч предложение аватӀа, гьам тӀалабзава оргкомитетдиз вахкун. Исятда чи вилик квазва элкъвена рахун чи лезги халкьдихъ конференциядин патай ва гьадан буйругъар. Гаф гузва Мерженат Жаруллаевнадиз. Гьуьрметлу тир мугьманар ва районэгьлияр! Медениятдин йис алукьуникди чна гзаф суварар кьиле тухузва. Виридалайни абурукай важиблуди Дагъустандин халкьдин шаир, поэзиядин классик, 20 лагьай асирдин Гомер, лезги чӀалан устад СтӀал Сулейманан 145 йис тамам хьун я. 2014 лагьай йис районда Сулейманан йис яз малумаруникди гьар са тешкилатди и кардиз талукь яз мярекатар тухун лазим тир я. Горькийди лагьай гафар мад рикӀел хкизвач, инал Сулеймана хьтин, ада эхирдай лагьанай, Сулеймана хьтин поэзиядин жавагьирар яратмишиз бажарагълувал авай инсанар куьне хуьх. Девирар, вахтар алатна физватӀани, Горькийдин гафари къвердавай зурбаз ва гужлуз ванзава. Сулейман хьтин инсанар эбеди яз инсанрин рикӀера рагъ яз амукьда. Сулеймана чи халкь, ватан вири дуьньядиз машгьурна. Сулейманан кӀурт къазуниз алахъмир. Адан ирсиник хилаф кутазвайбурун тӀям акатдач. Ам гьахъ патал алай женгчи, арифдар шаир тирвиляй, ам гьар са лезгидин рикӀин дамарра кьилел таж хьиз авайвиляй Сулейманан чӀалар садрани ужуз жедач, абур михьи, цин сел хьиз несилрилай несилралди авахьда. Чир жеч инсан акуналди, гафар зурбаз рахуналди, чакъалри кӀватӀ жез хъуналди, куьрдин вацӀай яд кими жеч. Чан чаз къенин аямдиз СтӀал Сулейман лезгивилин, инсанвилин, дуствилин, ватанпересвилин ва мадни гзаф хъсан терефрин чешне я. Адан шииратдин гьамгадин михьи сеслу булахдин яд чи халкь паталди гьамишанда руьгьдин мелгьем яз амукьда. Дуьнья я им, инсанар къвез хъфидай, вахт атайла кӀанзни дакӀанз рекьидай. Вун рекьидач, вун виридаз рагъ жеда, вун гьамиша халкьдин рикӀе сагъ жеда. Ватан патал авур къуллугъ, халкь паталди чӀугур зегьмет, чӀехи шаир, ваз уьмуьрлух багъишзава чна гьуьрмет. Районди ви кьабулна тӀвар, и тӀварцӀелди дамахзава, кьиле тухуз кӀанз ви къастар, чна югъ-йиф кӀвалахзава. СтӀал Сулейман чӀалан устад, жуван чӀал хвейи, чӀал вини дережайриз хкажай шаир я. Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейман ава чахъ. Сулеймана и дуьньядиз машгьур авур тӀвар ава чахъ. ЧӀехи шаир, камалэгьли, рахай лезги чӀал ава чахъ. Адан гьар са келимадиз, гьар са кьегьал муьтӀуьгъ жен чун. Сулейман чи лезги халкьдин дердина вич хьайиди я. КӀел-кхьинвай магьрум хьана, кесибвилик кайиди я. Сад Аллагьди вичиз зигьин виридалайни гайиди я. ЧӀал хуьн патал, халкь хуьн патал адан руьгьдиз муьтӀуьгъ жен чун. ЧӀалан варз хьуниз килигна са ихьтин бендни давамариз кӀанзава. Дидедин чӀал физ тахьурай рикӀелай, квахьайтӀа ам, нагъв кими жеч вилелай. ЧӀал квадармир, хуьх ам, дустар, кӀевелай, эвер гун я къе им алай вахтунин. Чухсагъул, Нежда Жаруллаевна. Гьуьрметлу юлдашар, и чи эвер гун къейдер эхирдал, шиирдалди куьтягьна Нежда Жаруллаевнади. Гьадалай гъейри, лагьайвал, гьар са лезгиди, гьар са ватанэгьлиди, чи дагъустанвиди тухузвай кӀвалах вини дережада аваз тухвана кӀанзава, иллаки чи лезги чӀал хуьн патал чна чи шаиррин, 19 лагьай йисан виш йисарин, 20 лагьай йисарин виш йисарин шаирар, инсанар, баркаллу инсанар чи рикӀел хуьн. Гьадалай гъейри авазва ихьтин тӀалабун, гьа тарсар, тухузвай мярекатар вири вини дережада аваз фин патал и резолюциядик эвер гуник кутун гьахьтин пункт, экспертный совет тешкилун лезги муаллимрин, тежриба авай чи, гьабуру къимет гана, гьабурал алукьна, тарсар хъсанрун патал, словардин кӀвалах, рахунин михьивал, вичин чӀалан михьивал хуьн патал, иллаки лезги муаллимди, лезги чӀалан муаллимди еке зегьмет чӀугунва, гьа и пунктни резолюциядик кутун хъувун. Чухсагъул, Сара, квез виридаз баркалла, ихьтин мярекатда куь пай кутуна, чухсагъул лугьуз кӀанзава кьилди Нариман Шамсудиновичаз, вучиз лагьайтӀа гьада ам галачиз жедай тушир, вучиз лагьайтӀа эвер гун гьадан вичи къалабулухвал, вичи беспокойство вири гьадан ам я, чи пайни кутуна чна чак жедайвал, виридаз чухсагъул, Сара. Аферин. Гьуьрметлу районэгьлияр, ингье конференцияни акьалтӀарна вичин кӀвалах, чи конференциядин иштиракчияр, ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин муаллимар атанва, чна гьабурувай хабарар кьаз, куь гьиссер, квез къенин конференция гьикӀ акуна? Башламишзава квез гаф. Гьелбетда, къенин конференция, ихьтин конференцияр хьунал чун гзаф шад я. Чун гзаф рази я и чи Сулейман-Стальский райондин муниципальный управленидин чӀехида и кӀвалахар кьиле тухун, организовать авуна. Чаз, муаллимриз, гзаф куьмек жезва ихьтин кӀвалахрикай. Зи фикирдалди, мукьвал-мукьвал хьайитӀа, гьар йисуз и кӀвалах вичин къайдадик кваз иштирак авуртӀа, чун гзаф шад я, рази я. Чухсагъул, аферин чи чӀехибуруз. Гьар са миллетдиз вичин дидед чӀал ава, гьелбетда. Чазни чи лезги чӀал я. Дидед чӀалан винизвал хкажайла, чи районни, чи хуьрерни, майишатни вири вини дережадиз экъечӀзава. Гьелбетда, чун ихьтин конференцийрал гзаф шад я. Тежриба генани гзаф хьурай ихьтин кӀвалахриз, генани агалкьунар гзаф хьуй. Чухсагъул тешкил авур инсанриз. Исятда зи суьгьбетчияр язва республикадин конкурсда виниз тир дережаяр къазанмишна Агъа СтӀал-Къазмайрин школадин ученица ва ЦӀийи Макьарин школадин ученица, кьведни цуьквер я, чебни цуьквер хьтин. Квез къенин конференция гьикӀ акуна? Лап бегенмиш хьана. Вуч лугьуз жеда мад закай. Ихьтин конференцияр мадни генани гзаф авуна кӀанда чи чӀал гегьеншарун патал. Квез чӀал хъсандиз чирзавай муаллимар, куь рикӀ и чӀалал хьун ни гъанва? Ну, виридалай вилик эвелни-эвел жувал диде-буба я, ахпа чи муаллимар я школада лезги чӀалал тарсар гузвай, чухсагъул абуруз. Куь хъсан кӀелзавай конкурс чтецов чкаяр кьунвайди куьне республикада. Гьана са кьве цӀар. Зи къадим чӀал, Лезги чилин мерд булах, эсилрин ирс, дидед мани, руьгьдин ах. Тайифайрин ваз дуст гьакӀ мидяй хьайи, гафар квавак ви рекьиз дуьа хьайи. Пелазгийрин, персерин, гьам индусрин, эрмени, туьрк, араб, мадни урусрин. Вири гафар цӀурурна, вун сагъ ама, лезги чилихъ кьил тик яз Шагьдагъ ама. СтӀал Муслимат, эсер тир «ЧӀал гадармир». Гьарай, эллер, лагьанай квез Эмина, ахвар ятӀа, эхир уях жеда куьн. Дидедин чӀал икьраб хьана тӀуьна, бубад ватан, арха лугьуз шеда куьн. Хъсан кар тир дуьньяда авай гьар жуьре чӀалар вири чир хьун, тир им бахт еке. Амма жуван дидед чӀалал гъиз леке гатӀунайтӀа, миллетдивай жеда куьн. Эй, лезгияр, Шарвилидин тӀвар алай, зи Лезгистан, ракъинал хьиз зар алай, чӀал гадармир, виридалайни кар алай, гьар вахтунда гьайиф лугьуз шеда куьн. Чухсагъул, гьуьрметлу районэгьлияр, чна тӀалабда и тӀварар, и чинар рикӀел хуьх, ибурухъ еке дережа авайди чаз аквазва, квехъ еке агалкьунар хьуй. Конференциядин участникар къе чи суьгьбетчияр я, квелай башламишин, куьн гьинай я и куь тӀварар вужар ятӀа лагь. ЦӀийи Макьарин юкьван школа, Газимагомедова Селминаз Михановна. Къе районда чӀехи шаир СтӀал Сулейманан 145 йис тамам хьуниз талукь яз мярекат кьиле фена. И мярекатдиз шаирдин руьгьдиз гьуьрметзавай гьар са лезги атанва. Сулеймана чи шииратда еке гел тунва. Шиират генани вилик фидайди гележегда лезги чӀалахъ несилрилай несилралди адаз къимет хьана, гележегда шииратда мадни хъсан гзаф шаирар жедайдахъ чна умудзава, чун ягъазва. Зазни и шаирдиз бахшнавай кьве цӀар лугьуз кӀанзава. Дуьньядал гьар са ариф гьазур хьанва ийиз тариф, ви шииррин авай мариф, асирдин Гомер Сулейман. Къуватлу хьанва ви фяле, санал кӀвалах ийиз меле, амач къе чи кӀулашеле ваз акур агъур, Сулейман. Чухсагъул. Курхуьруьн са ламрадин юкьван школадин муаллим Абдуразакова Майя Эфендиевна. Заз сифтени-сифте чухсагъул лугьуз кӀанзава дидед чӀалариз фикир гун патал еке пай кутазвай Нариман Шамсудиновичаз ва крар кьиле тухун патал Жабраил Агамирзоевичаз, Назират Магомедовнадиз. Дидед чӀаларин тарсара чна чирвилер артухарданиз килигна, тербиядин рекьяйни еке пай кутуна кӀан жезва. И карда заз вири муаллимриз лугьуз кӀанзава кӀвалахдин ери артухарун ва чпин кӀвалахда еке пай кутуна къвезмай акьалтзавай несилдиз дуьз рекьел хкун, вири чи шаиррин, муаллимрин, алимрин фикирар вири вилик кьуна. Заз лугьуз кӀанзава абуруз чпин чандин сагъвал хьуй, чпин кӀвалахра еке агалкьунар хьурай. Алкьвадрин юкьван школадин муаллим Сейидмагомедова Ирина Шарафудиновна. Заз лугьуз кӀанзава квез виридаз чухсагъул ихьтин конференцияр, конкурсар тешкилзавай. Чна генани иштиракда, генани алахъда, тарсар тухуз алахъда аялриз лезги чӀал чирунин. Шихидхуьруьн юкьван школадин муаллим Шихнабиева Наира Нажмудиновна. Зунни гзаф шад я ихьтин мярекатар кьиле тухунал. Чаз чи родной лезги чӀалан тарсар гузвай муаллимарни чучал гьатзава, чна чи тежрибани гьакӀ хкажзава, сад-садавай цӀийивилерни чир жезва. Зун гзаф шад я ихьтин кӀвалахунал, и сад лагьай чкаяр кьунвай чи муаллимризни агалкьунар хьурай, гьабуру чи республиканский этапдани сад лагьай чкаяр кьуна, гьана чаз гьахьтин наградаяр гуз хкведай йикъар акурай. Гьелбетда, къенин югъ им чӀехи сувар я, чи райондин сергьятра кьиле физвай. Гьа и Россиядин зурба культурадин дагъда чи Дагъустандин культурадини са акьван гъвечӀи чка кьазвач. Гьелбетда, чи Дагъустанда гзаф халкьарни ава, гьакьван чаз культураярни ава. А кьвед лагьайди, къенин чи чӀаларин йикъални туьш хьанва и зурба сувар. Гьелбетда, дидедин чӀал, идалай ширин затӀ дуьньядал авач. Диде, чӀал, ибур чеб квевай къакъуд жедач. Гьелбетда, ам чна дидедин некӀедихъ галаз дадмишнавай чӀал я. Ам чаз гьакьван ширин я, гьакьван масан я. Гьелбетда, школада кӀвалахзавай чун хьтин муаллимриз акьван регьят туш аялриз дидедин чӀал кӀанарун. ЧӀал кӀан хьун патал сифтени-сифте тарс гузвай муаллимдиз вичиз чӀал хъсан чир хьун лазим я. Ада аялриз чӀал кӀанарун лазим я. А аялдиз чӀал чир хьун паталди чӀалан виридалайни гуьрчег мецин эсерар, гуьрчег чӀалар, чи бубайрин акьуллу келимаяр, чи мисалар, гьабурулай сад лагьай тарс башламиш хьайитӀа, гьелбетда, чи аялриз чӀал гзаф кӀан жеда. Къуй чи лезги чӀалал рахадай чаз аялар артух хьуй, чи чӀал гегьенш хьуй, ам вилик фирай, гьа вилик финин карда чун чагай жедай вири куьмекар гуда. Сагъ хьуй, чухсагъул, амин.